pričat ću vam nešto u šta virova sam davno. Dok sve minja se na gore i minja se za stalno. Dok postoje još oni šta se stvarno vole u vremenima bidim, dok svima je do love. Ispričat ću vam štoriju šta sam na svoje oči vidi. Kad iz ženskog tila čista duša se iscidi od ljubavi šta u njoj za njega ima. Vrati mi se život, vrati mi se bira. Da. Neku kasnu uru, javija se mladen ko više pita za kulturu i govori mi: stari, u ovo morat ćemo skupa, ovo nije za uvitar, u pitanju je ljubav. I priča mi o njoj što u Zagrebu stoji, što voli ljude i pismu i po njima dane broji. I ne prizna e-mail, SMS, niti drugi sličan potkvat, ali u pismi vitron dušu će mu poslat. Jasne oči iz koji cidilo se more, oči šta traže život i ruke šta sve govore. Zna sam da to tilo dugo podnit neće tugu i skuplja joj riči za ponit prema jugu. Saznam da je čuva oni kojen rič se ova piše. Saznam da joj duša mirna i ne triba joj više. Pa idem doma pun vire u ovu kasnu uru, jer dogodila se ljubav za kakvu nikad niste čuli. Jer dogodila se ljubav za kakvu nikad niste čuli. Da mi njega oduzmu, jer dogodila se ljubav za kakvu nikad niste čuli. Kakvu nikad niste čuli.